Nyob zoo. Tuaj sab. Neb tuaj los nco neb tshaj plaws li os. Neb tuaj txog nag hmo thaum tsawg moos? Los, kuv tus niam hluas nkauj ntxawm tuaj txog lauj. Nag hmo ces me nyuam kuj los qhia thiab tab sis kuv mus ua qab noom thiab ua zaub suav rau kuv niam nkawd noj es sab sab tsis tau tuaj. Hnub no tuaj saib kuv niam hluas thiab kuv niam lawv. No yog kuv tus niam hluas tus me tub na, me mos li. Ntev ntev mas tuaj ib zaug es loj loj kawg li os. Noj qhob noom keej tiag tiag li ne. Tais Cua tus me tub mas noj qhob noom keej tsis keej li os. Keej tiag tiag. Ua, kuv tus me tub os. Me tag mus no twb txawj noj mov na has, nws yuav kawg qhov muag li. Ua, yawm lawv tuaj nais los koj lab ncej puab noj sav nws keej tiag tiag. Muaj ntxim hlub tiag tiag. Me mus no txawj noj mov na has cov phooj ywg. Me tub mas keej tshaj plaws li os. Me tag mus no los nws twb txawj noj mov tsis txog no twb pub li os. Koj tsis noj txiv, tsis noj, twb noj tag os. Mov ne koj hais los yog nws hais nws? Ua, nws muaj li cas na? Ib xyoos thiab ob hlis los? Ua, nws mas keej tiag tiag yom. Koj tsis noj. Koj tsis noj. Tag kis no ces tuaj ntxov ntxov ces tuaj txog kuv niam lawv tseem tab tom noj tshais na. Phooj ywg na. Noj tsi? Twb noj nqaij nas ne, noj nqaij nas noj kua zoo iab tshuaj ub. Nej mas noj tau laj siab tiag tiag yom. Cov me phooj ywg txhua tus, hnub no ces kuv tus niam hluas nkauj ntxawm no tuaj na, nws nyob deb deb ces nws tuaj ces tus niam laus hlob no thiab Tsav Vas thiab kuv kuj tuaj saib, nej sawv daws los caum caum peb na, zoo siab kawg nkaus li os, rau qhov tias ntev ntev peb mam tau ua ke na. Qhov tias thaum ub mas yeej lab nyob ua ib tse os, tab sis zaum no ces nyias kuj mus muaj nyias neej lawm ces ntev ntev kawg nkaus li mam li rov qab tau sib pom sib nco. Nej los caum caum nrog peb lom zem tiag tiag. Hnub no ces mam li tau tuaj sib ntsib ces zoo siab tshaj plaws na. Ib leeg nyob ib lub zos ces laj laj es nrhiav tau sij hawm tuaj tau sib ntsib li no. Hnub no ces tus phauj Cua thiab phauj Nplias thiab phauj Aiv thiab phauj Mas lawv sawv daws tuaj tso peb yuav ua ib qho kev zoo siab rau kuv niam na. Hnub no ces yog hnub no vas thib 7 ces ua kev zoo siab rau niam theej tag kis yom, tsam tag kis ces yuav mus ua qhov tshiab yom. Peb kuj tuaj txhua los no ces peb yuav tuaj ua ib qho kev zoo siab poj niam hnub rau kuv niam thiab na, nej sawv daws los caum caum thiab seb peb yuav dab tsi los ua. Ua li ntawd mas. Yeej tsis peb cov viv ncaus puas sib khwv thiab os. Peb yog ib tug niam ntxawm tab sis peb tsis sib khwv os. Li ntawd na cov me phooj ywg na ces tsam no kuj npaj npaj tau ces peb yuav mus tsis khoom tim tab laj ces peb mam sib ntsib dua ib pliag na. Peb ua kua qhaub piaj kua fawm ua ke na cov me phooj ywg sawv daws na. Phooj ywg sawv daws na los nrog kuv tus me niam hluas nkauj ntxawm no kauv fawm ua ke na. ces twb los kauv kauv tau ib pliag li no na cov me phooj ywg na. Ces yuav los npaj coj pais hlab noj. Ho cov qaib pas tas ces coj los vom lawm, coj nej mus saib qaib tso. Cov qaib ces twb vom tau li no, tsib tug qaib pas tas es niam laus thiab niam hluas nkawd tsev na, nkawd twb coj los vom tau li no lawm. Ntxim qab kawg nkaus yom cov phooj ywg yom. No yog peb cov qua fawm na, peb kuj coob ob peb leeg thiab ces kuj ua lub loj kaub loj thiab. Kuj los muab cov es zaub, cov es qaib no txhoov, cov phooj ywg na, muab txhoov li no peb yuav muab coj los dob noj. Los av, tseg ob tug ncej puab rau niam thiab txiv nkawd. Kuv tus dab laug Vij no nyuam qhuav mus xyuas nyuj los ces tsis tau noj su. Dab laug yuav los noj ib qho ib tais fawm. Dab laug Yaj Nyab nkawd tus maum nyuj kuj pawv lawm no ces nkawd kuj mus nrhiav tau peb hnub no tsis pom no ces dab laug nkawd nyuam qhuav tiv tiv nag los txog xwb os, tseem dub niag nplaws. Los nrog kuv tus me dab laug noj fawm ua ke. Kuv peb tug muam kuj tuaj ua vam meej li rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab no ces los nrog peb noj ua ke na, zoo siab ntau tseem tuaj ua rau peb noj thiab. Lab tab mas ib tag rau nyab thiab. Nyab nkawd los lig lig nkawd tsis tuaj noj su, tam no ces twb 1 moos thiaj saib plab kawg li. Ces pog thiab pog Tshav Ntug nkawd kuj tuaj. Ua cas yog laus ho tsis tuaj pog Tshav Ntug? Yog laus qoj pev xim los? Los, puas yog? Los pog, los rau fawm rau pog Tshav Ntug li no. Tam no ces ho yuav npaj los muab cov fawm hlab cov me phooj ywg na. Tam no ces twb muab cov qaib txhoov do lawm na. Tam no niam hlob tuaj txog me phooj ywg na. Me phooj ywg na, tam no ces kuv tus me niam hluas nkawd kuj los muab hlab tau li no cov fawm no. Nrog peb ua npua me nyuam ua ke na cov me phooj ywg na, peb kuj tsis muaj dab tsi ua thiab os, peb ua li nqa qaib xyaw fawm li qhov nej pom no xwb na. Nqa qaib xyaw fawm xwb os. Yog muaj nyiaj ces ua kom ntau tshaj no tab sis nyab ho dua lawm ib co ncej puab los thiab cov me phooj ywg na. Tuaj lawm li no na, ib co muaj ncej puab ho ib co ho tsis muaj, ntshe muaj qee leej neeg lam txaj muag noj xwb los. Nyab muab ncej puab ko muab tshem os, muab tshem muab dua los neeg thiaj tsis txaj muag noj vaj, tsam ces muaj ib co ho txaj muag. Ua li no ces me phooj ywg na, tsam no ces kuj muab hlab tau li no ntxim qab kawg. Ho nrog peb noj ua ke na cov me phooj ywg na. Me nyees los koj los peb tseem laiv noj tag nrho. Zoo siab kawg li na. Li ntawd na. Kav tsij noj, kav tsij noj ua ntej. Kav tsij noj ua ntej niam. Pog, koj twb yuav noj tais muab ncej puab no ne, koj tsis noj. Yuav xav lawm rau. Yog peb niam ntsia, peb twb yog ua rau nej na. Cov phooj ywg na, ntag kuv pog thiab niam hlob thiab kuv niam lawv noj fawm ua ke os. Koj tsij noj, koj tsij noj niam, nej koj tsij noj. Los ntag peb koom nyiam nus ke na cov me phooj ywg sawv daws na. Koj tsij noj, koj tsij noj. Kuv tus niam hluas tais no mas ntxim qab tiag tiag li cov no. Nyab nchuav es muab es tais tshiab. Nej koj tsij noj, noj tag ces rov qab muab ntawm phiab ntawd coj mus hlab na. Tseem tshuav kawg na. Thaum no ces kuj noj noj li no, nyab kub los noj mas. Noj li no, tshuav tais xis, xis nyob deb deb ces tais xis ces nrog peb noj. Peb cov nyob ze ces peb kuj lawv noj txhua na cov me phooj ywg na. Phooj ywg na, tam no peb kuj noj noj fawm tag li no lawm. Peb yuav npaj los phua dib liab na, nej sawv daws caum caum nrog peb noj dib liab ua ke. Liab kawg, liab kawg nkaus phooj ywg. Cov dib no ces kuj yog dib tha mab xaj yus cog yus ces me me quav tsis loj cov me phooj ywg. Peb noj dib liab tas ces tshuav cov dib dawb no tseem phua cov liab no ua ntej mam li los phua cov dawb cov me phooj ywg na. Nrog peb noj dib ua ke na, tsoom phooj ywg na. Tus me maiv pluav los mas ntxim hlub. Tam no ces noj dib liab tag ho los npaj los phua cov dib dawb na cov me phooj ywg na. Hnub no peb tuaj noj dib lom zem kawg. Cov me phooj ywg txhua tus los nrog peb noj dib dawb lawm mas no. Noj dib peb thiaj li dim zis os. Ib pliag saum no ces tus me me no ntag tus xub los zis na. Ob lub qhov muag thiab cov plaub hau mas yog ntxim ntxim. Dab teg ntxub ne. Lub qhov ncauj, lub qhov ncauj mas me me qhov. Cov pab tsav ntuj noj dab dig xwb os, pais nej ho tuaj. Cov me phooj ywg, tsam no ces peb kuj los noj noj dib xaus li no na, peb mam sib ntsib dua rau hnub tshiab os.